Trotz der Erhéijung vun deenen zwéi Mindestléin riskéiere mer ëwer nach, datt d'Aarmutsgrenz ëmmer méi grouss gëtt. Mir schwätze jo periodesch hei an der Chamber driwwer, awer mer mussen do enker Neel mat Käpp maachen. Mer mussen äis Gedanke maachen, wéi mer hei dergéint steieren. D'Liewenskäschte ginn an d'Luucht, an ech denken do un de Waasserpräis, Afwaasser, Offalltaxen, Stroumpräis a vum Logement nit ze schwätzen. An ech menge wann, den Här Charel Weiler huet elo geschwat vun deem wat an d'Luucht geet, wat se elo méi kréien, ech mengen dat geet emol nit duer fir déi Taxen do, déi d'Gemenge mussen erhiewen, datt déi Ausgläich ass fir déi eenzel Stéit. Ech menge mir mussen äis Gedanke man iwwert e vereinfachte System. D'Bürokratie musse mer ofbauen a vereinfachen. Ech ka mech erënneren, virun enger rezenter Zäit huet den Här Max Hahn eng Kéier an der um rtl geschwat an do huet e gesot, dass en horrende Prozentsaz u Lekt, déi déi Hëllefen nit zéien, déi se ze gutt hunn. Do musse mer eis driwwer Gedanke maachen, wéi mer deem kënnen entgéintgoen an ob et eleng gedoen ass mat enger Prozedurvereinfachung. Mee op alle Fall, dat sinn och nach déi Lekt, déi am Fong geholl nit direkt ëmmer um Computer Accès hunn, déi och nit ëmmer d'Gesetzer am Detail wassen bis de leschte Wénkel, an da mussen se jo nach wëssen, wéini wat fir eng Hëllef muss ugefrot ginn an deemno wou. An ech mengen, do gëtt et héich Zäit, datt mer do vereinfachen, datt mer déi Lekt vun ënnen aus där Stuf vun der Aarmutsgrenz erauskréien. A selbstverständlech stëmme mir dëst Gesetz an ech géif Iech Merci soe fir d'Nolauschteren. Très bien.